wajiwi jimi kadufu bumi bwetu bonsoyo buchi mungu boko kwa Yesu kilo wa kwitu bila makelele shilo lunenamba mulohwe mutumbe ndambo wabayunda kahuluka binenwa wabinyachilo byalandelehangana hamema Yesu muhandi muhandishi wakuboko kwalusa watengele bampofu bamona meso awakifuanwa byatengele waluba lwa mashi wakoma ototo tukamwimbamba tubakutangisha kumeso amuyuke kwimba ngamitima yabanyi hapo tuamone kutadaisha amen haleluya amukulu wabantu kitanda kyabeka jiba shibunje bakashika songo alumemufue munda mwabo wajibunga wibe bikawa hampula ina njimpono watenga songo alumemufue wakoma byahonga imikalufu mwanda mukutwala kwa mutino kibunji bakumanano kekundubwile na shawunga enkabomi lelo oba kongwila obongwila kumanano bakuinga kana bamwenze ko bakeyaku bina shilo shilo
ya mitima batongwe. Ka uno generale wali ya kama uno kadimu. Biteka nyoso likamu no. Yesu wanazala. Ile wao litego. Kama yale manyoso sasa kate milioni. Baonge. Si Yesu kakufungulia asante. Haleluya. Haleluya, haleluya. Acha moto. Katika Yesu. Acha moto. Kila mikono ya Mungu haikele. Acha moto. Ikala mabila bile. Acha moto. Ndio mloya wa Samuel. Acha moto. Ikala mwingi mkama mkomo. Abana na kushoko kele. Bwana ikukoma mkata. Mkata kata. Pesa kwenda kutumba naona na Nena imba tungojobe geke. Geka oyanga. Tumutike sitaje. Bantu bamo banene. Tumutike sitaje. Yesu anusa noso. Wachiwi kile tango we. Sahanje bande mo. Haleluya. Halo tukakone. Kasia. Tunataka kujisikia muno. Mungu wake akupanga kuinene. Kufunyina mema maji ule aluku. Notoloka. Wakuila jitabula mkono wa mutima mutu. Mema adiema. Kama tomweneni ule. Kama tomweneni yoso. Aje kama bibi atotoka kumtenga. Kama na kutuweze kama kwa wale milomo. Kama kana bitu. Ambiaze yumisha lukuku. Pesa ukikamu wehi. Kama leo la kaka tuno. Kuitane makaha no lukuru pate kuimana. Akinoja wale wale bahadudu. Kodimika. Katumona tufanye kana mfumo kama wehi. Witale. Patamula obesila ma. Witale. Abamula mutima bafata kulombola. Ema kulombola hoka. Abana bitanji mundanda. Mwakutila tumukoma so mtengera yemabe. Yo. Amone kamwele umbukata. Tumutike vita ye. Ibona ibana banene. Tumutike vita ye bonenu. Hallelujah. Aye wale za mwa mwende na kulu ilamba lufu mwa kwa